Arctic Circle Race 2018 ullaaq silagissoruttornerani aallartippoq. Sisimiuni Arctic Circle Race-imi peqataanissamut 106 nalunaarsimapput. Unammeqataasussallu sukataassamaarput. Issi pissangagivara assut massakkut 21-ni issikkami. Taava taanna unamminarnerpaajussagunarpoq Seeqqoralu Issilu. Kisianni piareerpugut. Ajornuan. Arctic Circle Race kingusinnerulaartukkut sammissavarput, tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Tasiilami eqqaanilu nunap ukiup ataatsip ingerlanerani 236-riarluni sajuppoq. Tasiilami upalungaarsimasuutitat piareersimalluarmata innuttaasut ernumassutissaqanngitsut upalungaarsimasuutitat pisortaata tulliata Henrik Andreassenip oqaatigaa. Nunap sajunnerani annertuumik ajutoortoqassagaluarpat soorlu illut allallu sanaartukkat uppikaassagaluarpata annaassiniarnissamut Tasiilami upalungaarsimasuutit ukiaq pikkorissartinneqartut Henrik Andreassenip oqaatigaa. Tamassuma saniatigut nunap sajunnerata kingorna apputip sisoorneranit matoorussaasut annanniarnissaannut upalungaarsimasuutitat ilai aamma pikkorissartinneqarnikuupput. Naak nunap sajunnerata kingorna annertunerusumik suli ajoqusertoqanngikkaluartoq Tasiilami nunap sajuttarnera akulikilligaluttuinnarneri innuttaasuniit oqaluuserineqaqaaq. Tamannalu upalungaarsimasuutitat pisortaata tulliata paasisinnaalluarpaa. Annertuumillu ajutoortoqassagaluarpat upalungaarsimasut piareersimalluartut Henrik Andreassenip oqaatigaa. Uagut ernumanngilaq suliassagut takkuutissappata suliarissavagut taanna innuttaasunut taamatut oqartuuseqarsinnaavugut piareersimavugut arlaannik pisoqassagaluarpat. Tasiilami upalungaarsimasuutitat qatserisartut 27-upput. Soraarnerussutisiassanut iluanaarutit 249,6 millioner koruuninik amerleriarput. Sulinermik inuussutissarsiuteqartut soraarnerussutisiaqalernissamut aningaasaateqarfiat, tassa SISA, naapertorlugu iluanaarutit aatsaat taama amerlatigipput. SISA-mi ilaasortat siorna amerleriarput, ilaasortallu soraarnerussutisiassanut ileqqaarutaat taamaasillutik aamma amerleriarlutik. Taassuma assigaa ilaasortat ileqqaarutaasa ukioq tamaat agguaqatigiissillugu 9 procentimik erniaqarnerat. Erniat taakku sumi tamaani pissarsiarineqarneq ajorput, soraarnerussutisiassaqalernissamullu aningaasaateqarfinnut allanut sanilliullugu angusarissaarneroqaagut. SISA-p pisortaanera Søren Sørk Petersen oqarpoq. Sarfaq Ittuk kinguaattooqqavoq. Torsukattami sikkoqarnera anorlerneralu peqqutaallutik sinersortaat maanna Arsuup kujataaniippoq, tassaniikkallartariaqarlunilu. Silissamik ilimasaarut aallaavigalugu sinersortai qaqugu ingerlaqqissinnaanersoq nalunarallartoq pisortaaneq Aviaja Lyberth Lennert oqarpoq. Sarfaq Ittuup inissisimanera attaviit avataaniippoq. Taamaattumik ilaasut qanigisatik attavigisinnaanngilaat, ilaasulli tamarmik ajunngitsut ernumanartoqanngitsorlu umiarsuup naalagaa ilisimatitsivoq. Paasissutissat Arctic Umiaq Linep Facebookikkut qupperneratigut malinnaavigineqarsinnaapput. Innarluutillit atugaat qineqqusaarnermi sammineqarnerusariaqarput. Taama innarluutillit illersuisuat isumaqarpoq. Taassuma innarluuteqartut peqatigiiffii peqatigalugit qineqqusaartunut tamanut kaammattuummik allagaqarput. Politikerit inuiaqatigiinni innarluutillit atugaasa unammillernartut aaqqiiviginissaannut pimoorussinerusariaqartut taakku allapput. Allakkami atsioqatigiittut tassaapput innarluutillit illersuisuat, Kalaallit Nunaanni innarluutillit peqatigiiffissat kattuffiat, nunatsinni ineriartornermikkut kinguarsimasunut angajoqqaajusut peqatigiiffiat, Inooqat, Nuummi Kitsertut peqatigiiffiat, Nanortalimmi inuit innarluutillit peqatigiiffiat, Danmarkimi nuna tamakkerlugu autismeqartut peqatigiiffiisa nunatsinni immikkoortortaqarfia, kiisalu tarnimikkut eqqarsartaatimikkullu nappaateqartut qanigisaasa peqatigiiffiat Suisaq. Tassa uatsinnut peqatigiiffinngorpoq mikisuummat. Aammalu sunniuteqarsinnaanerput imannak killeqarluni qujaruttorujussuuarput innarluutillit sinniisuat. Taamatut peqataatitsiniarluni suliniuteqarneranut assut qujavugut peqataarusullutalu taamatut oqariartuuteqarneranut. Politikerini sammineqarnissaq qanoq pingaaruteqartigigami? Tassa pingaaruteqartuaannarpoq, qanorluunniit pisoqaraluarpat politikerit pingaaruteqartunik killiliillutillu, killilersuillutillu, aalajangersaallutillu pisarmata taamatut suliniarnerannut sunniuteqarnissaq pingaaruteqartuaannarpoq uatsinnut. Inuit innarluuteqartut atugaat pillugit politikerinut allagaqarneq pillugu innarluuteqartut illersuisuat suleqatitta ullaap tungaa apersorpaa. Suunuku amigaatigigassigit tassa politikerinut allagaqartusi? Tassa suli aqqut takigami inuit innarluutilinnut tunngasunik saaffigineqartuarpugut, ila saaffiginnissutit amerlapput, taamaammat malunnarami suliassat suli annertusut inuit innarluutilinnut tunngasut sullissinerit inatsisitigullu aamma pisinnaatitaaffiit qaammarsaaffigineqarnissaanut. Soorlu suunuku aaqqitassat eqqaasinnaagatit? Tassa malunnarsereerpoq saaffiginnissutit assigiinngitsut tunngavigalugit sullissisarnerit assigiinngitsut pisartut, soorlu kommunimut saaffiginnikkaanni utaqqerujussuaqqaarluni piffissaqarfigineqarpaluppiarani ilai misigisarput. Taavalu aamma soorlu oqarasuaatikkuinnaq akissutissanik pisarnerit taakkua eqqunngitsumik sullissinerusaramik ila allaganngorlugit aamma tunniunneqartartussaapput taavalu aamma maalaarfissat suunersut ersarinnerusumik ilisimatitsissutigineqartussaapput. Qineqqusaarnerup nalaani tamakkua qaqeqqunaraluaqaat tungissinninngaanniit. Tassa isumaqarluinnarpugut inuit innarluutillit kusanarnerusumik sullinneqarunik inuiaqatigiit pitsaanerusoq pilersinneqarsinnaasoq. Taamaammat imminut ataqatigiinnerit taakkua malugeqquagut. Allakkat nassutereerunnarsivasi imaattoq. Tassami. Qanoq takorluugaqarpisi taava? Nassiussivugut ippassaaniikkunni immaqa apuutilerunnarsissapput, ammaffigivarput aamma uagut saaffigineqarnissarput, paasiniaaffigineqarsinnaanissarput aamma taanna ammaffigivarput. Neriuppugullu aamma suleqataasinnaanissarput. Oqaatigereersinnaavara aamma saaffiginnissutit qineqqusaartuninngaanniit takkussuutilereerput. Apeqquteqartarput soorlu meeqqat atuarfianni immikkut pisariaqartitallit qassiusarnersut naammassisut. Kisitsisit nunatsinni amigaatigisorujussuuvagut tamatta. Kisianni paasereersinnaasagut massakkumut ukuupput ikippallaartut, periarfissinneqartarput soraarummeeruteqarnissamik meeqqat atuarfianninngaanniit. Allakkami qinigassanngortittunut nassiunneqartumi aamma innarluutilinnut inissiaatinneqartartut naammaginannginneri isornartorsiorpaat. Taakkununngalu pitsaasunik naleqquttunillu inissanik atugassaqartitsisoqartariaqartoq allakkami qineqqusaartunut noqqaassutigineqartut ilagaat. Royal Arctic Linep umiarsuarnik marlunnik sanaartortitsinissamut Yamakona Yachtilu isumaqatigiissuteqartoq Royal Arctic Line allappoq. Naak umiarsualiortitsinissamut atsioqatigiittoqareeraluartoq RAL-imi siulersuisut aningaasartuutissanut aatsaat akuersereeriarpata inaarutaasumik isumaqatigiissuteqartoqarumaartoq RAL-imiit erseqqissaassutigineqarpoq. Umiarsuit nutaat marluk umiarsualiorfimmit Spaniamiittumit sananeqartussatut atsioqatigiissutigineqartut nunatta avannaani angalasussatut atorneqarnissaat pilersaarutaavoq. Umiarsuit nutaat sanatinniarneqartut umiarsuit pajuttaat aamma Westlandia taarsissavaat. Umiarsuillu nutaat assartuussinissamut inissaqartitsinerussasut RAL-i allappoq. Qaqortumi inissiarsuarmik isaterisoqaqqilerpoq. Inissiarsuaq 1965-imili sananeqarsimasoq Blok E akuutissanik ulorianartunik asbestimik akoqarmat isumannaallisaasoqarsimavoq. Inissiarsuarlumi kusagineqarunnavissimagami isaterneqalernera eqqaamiuisa nuannaarutigaat. Inissiarsuup pingasunik quleriiusup 24-nillu inissiartaqartup eqqaqalaannguani, tassa 30 meteriinnarnik ungasissusilimmi ineqartup inissiarsuup isaterneqalernera nuannaarutigaa. Iluallassaqaaq. Sooruna? Una tassami inoqarnini tassaniiginnaraluaruni iluaqutaanavianngilaq. Ukiummi tallimat matuma siorna inissiarsuaq isatigassanngorlugu igalaavi matuuginnarneqarmata aliortugaqarfittut isikkoqalersimasoq kusanarpallaanngilaq. Ilaatigut tujorminalaartarpoq. Blokkit tamaasa takusinnaanngussavagut. Inissiarsuaq 1965-imili taamanikkut sanaartornermi akuutissaq navianartoq asbest atorneqartarallarmat sanaartorneqarsimasoq isaterneqaleruni pujoralaat ulorianartut mianerineqartussaammata pallittaalisatut massakkut isikkoqarpoq. Asbest piialeritsigit pujoralai qanoruna 25 meterisissaagami sikkerhedszone. Ima pisariaqartikkatsigit asbestimik piiaalernermi. Pujoralaat seqqittartassagatsigit. Ataasinngorpamiit asbestitallit piiarneqalissapput. Ja, iluini asbest piiaqqaassavarput. Asbestimik piiaasoqareerpat inissiarsuaq nivattaasuartut isikkulimmik sequtserneqartussaavoq. Tassa gravemaskine tikissappat aqqutaaniippoq 32 tons. Taava talitaa 17 meteriuvoq. Ajornaquteqanngitsumik qaava tikissinnaavaa. Inissiarsuaq juunip 30-ani peerneqareersimasussaavoq. Tassa ulloqarpoq juni 30-ani. Nunagissartereerlugu naammassissavarput. Inissiarsuup isaterneqarluni aallartinneqartup sanianiittoq Blok F siulliulluni isaterneqarneraniit massakkut isaterineq sukkanerussaaq. Ja, Blok F ingissaratsigit ullut 212 periarfissasarivarput. Taava uani E ingissernerani ullut 106. Affaa. Blok E isaterneqareerpat eqqaqalaannguani ilinniartut ineqarfiinik sanaartornissaq tullinnguuttussaavoq. Kollegiat sanassagamikku tamaani maani. Ineeqqat 120, kollegiat arfinillit, tamarmik 20 ineerartalinni. Ilinniartunillu sanileqalertussap tamanna tupaallaatigaa. Qanoq iluallat. Kollegiat taama amigaataatigisut. Qaqortumi inissiarsuarnik pisoqalisunik suli isatigassaqarmat Blok E isaterneqareerpat Blok J isaterneqartussani tullinnguuttussaavoq. Filippinerani illoqarfiit pingaarnersaata Manilap kujataatungaani bussit marlunngormat unnukkut ajutoormata inuit 19-it ajunaarput, inuillu 21-t ajoquserlutik. Aquttoq bussillu saavatungaaniittut amerlanerpaartaat ajunaartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Bussit unittaataat ajutoornermut peqqutaanersut bussilluunniit allatigut ajoquteqarsimanersut misissorneqartoq AP allappoq. Frankrigip kujasissortaani pisiniarfissuit ilaanni ullaaq manna aallaasersortoqarluni inunnik sallunaveeqqusertoqarmat inuit pingasut toqutaapput, inuillu pingasut ikiligaallutik. Saassussisoq toqunneqarsimasoq Politiken allappoq. Sallunaveeqquserneq peqqarniisaarniarnertut Parisimi unnerluussisussaatitaasumit misissuiffigineqarpoq. Australiap kujataatungaani Hamelinip kangerliumernani niisarnat 150 tippussaasimasut alisartumit tallimanngornerup ullaavani naammattoorneqarput. Ullullu ingerlanerani niisarnat 15-it kisimik uumasut AP allappoq. The ones I've seen go back in the water. Arferit imarmut uteriarlutik sissamut utertartut takuakka. Ataaseq pingasoriarluni taamaaliortoq takuara. Arfernit annaassiniartut niisarnat imaanut kaamisaaraluarpaat. Aatsaat taama tippussaasoqalinngilaq. Hamelinip kangerliumernani 2009-mi niisarnat 80-it tippussaapput. Aamma niisarnat 320 Australiap kitaani Dunsborough-mi 1996-imi tippussaallutik toqupput. Nunatsinniit Issittormiut Arctic Winter Gamesimi peqataatitagut unammiuaarnerni ujaminnattaavi amerligaluttuinnarput. Ippassaq oqaluttuararput kalaallit 18-inik ujaminnassimasut. Maannali tallimanngornermi ujaminnattaat katillugit 28-nngorsimapput. Arctic Winter Gamesi marsip 18-ianni aallartittoq aqagu marsip 24-ani naammassissaaq. Northwest Territoriesimilu unammiuartitsinerit aaqqissuussaalluagaasutut nalilerneqarput. Tassa aaqqissuussaani siullermik qiviaraanni ajunngitsorujussuarmik ullut ukua taakkua peqataaffigisugut ingerlanneqarput, taama paasissutissanerit taavalu aaqqissuussinerit aamma piffissaq eqqorlugu ingerlasaqattaarput. Kisianni soorunami ataasiakkaannguit kinguaattoortaraluarput kisianni ataatsimik isigalugu ajunngitsorujussuuvoq. Arctic Winter Gamesimi pisut KNR.gl-ikkut malinnaavigisinnaavasi. Imaluunniit Arctic Winter Gamesip nittartagaani www.arcticwintergames.org-imi. Timersornermiiginnassaagut. Ujakkaartartut 106-it peqataasoralugit sisoraatinik oqilaniunneq Arctic Circle Race pisarnertup ullaap tungaani qulinngortoq aallartippoq. Siullermeerlutik peqataalersut pissangapput misileersimasullu nalunngilaa arpanneq sakkortussasoq. Arctic Circle Racemi unammeqataasussat ilagaat Nivi Heilmann Efraimsen. Taanna assammik arsartartuusimasoq timersortartut nalunngilluarpaat, timersuulli taanna ukioq manna unitsippaa. Taava massakkut håndboldertarunnaariarama, taava sungiusanngiullunga ullut 17-iinnanngortut 100-mut pisuttuarujussaanga. Sisoraatinik ujakkaartartut 106-it taakkunannga nunani allaneersut 14-it ukioq manna Arctic Circle Raceqarnerani peqataapput, Nivilu siullermiilerpoq. Issi pissangagivara assut massakkut 21-nik issikkami. Taava taanna unamminarnerpaajussagunarpoq Seeqqoralu Issilu. Ukua Europakkunni unammersuarnerit suli naammassinnginnamik taavalu aamma nunatsinni pissartanngorniunnissat taakkua aamma suli pisussaallutik, taamaammat taakkununnga akunnattoqarlutik peqataasut massakkut ikinnerupput. Aajuku aamma Aasiaami siullermeerlutik arpaqataalersut isorliit marluk sapaatip akunnerinnanngortut aalajangersimapput peqataaniarlutik, Qiterlerlu qangali piareersarsimavoq. Kisianni piareerpugut. Ajornuan. Ui. Danmarkimeersut Natasha aamma Christoffer ukiarmi aatsaat Sisimiuni najugaqalersimapput, aputeqalermallu ujakkaarutinik aatsaat sisoraartalerlutik. Christoffer nukissaqarluartutut misigisimavoq, ullullu pingasut anigorsinnaassangatippai. Ja, det tror jeg da på. Aap, upperaara, ingerlaalerutta takussavarput, sakkortussaqarli, anigorsinnaassagunarsivarali. Jeg tror også, jeg kan klare det. Natashap qularinngilaa timikkut ilungersunartorsiortussaalluni. Jeg giver alt, hvad jeg har, så det bliver godt. Tamaviaarniarpungali apuuffissannullu apuuttarnissara naatsorsuutigalugu neriuppunga, Natasha oqarpoq. Nalunaaqutaq qulinngulersoq aaqqissuisunit peqataasussat tikilluaqquneqarput, inuppassuillu pisarnertut Nalunnguarfimmi aallartarfiunngusimavaat qiimmassaajartorlutik, borgmesterilu Malik Berthelsen tikilluaqqusivoq. Oqaaseqareeramilu arpaqataalluni aallarpoq. Maniitsormiu Kimmernaq GUX-imi atuartuuvoq, siornalu 100 kilometerimut arpaqataasimavoq. Ataatanilu Vittu massakkut ilagalugu 160 kilometerimut arpaqataaniarput. Sillimaniarnerpaavunga eqqarsartariaatsikkut. Tassa timigut anniartut qasusut suli akiuunniarsarineq taanna sillimaniarfiginerpaavara. Timi nukittussusaa naggataatigut apeqqutaajunnaajusattaarami eqqarsartariaatsimi aqussinnaagaanni akiuussinnaaneq. Arpaqataasut oqilanerit soorunami apuuteqqaanniuttarput, Kimmernarlu sukkaniuttunut ilaanni ajornerarpoq, imminut unammillernissani misiligartaramiuk. Qanoq imminut ajatsigisinnaavunga, ilumut naammassisinnaanerpara. Taakkuunerupput aamma nunaannarsuarmi eqqarsaatit kisimeeqatigisaramik imaat pinngortitarlu isigisaq ajugaaniunnermut tunngavigissortumik isigaara. Pikkunarpasik. KNR-imi nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavasi. Ilaqutariinnut aliikkutassiaq unnuiaq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatinneqassaaq, isiginnaarluarisi. Sapaatillu akunnera naalluarisiuk.